Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphuli ke sizawuthetha ngokwenzeke pha izolo. Nawukhumbula ke into yokubana ke iKaizer Chiefs pha ibidlala izolo, idlala pha neqela lamazulu yaziyadraw pha ngo-1-1. Kungamelanga into yokubana ke iKaizer Chiefs idrowile kulaa match, nabani na uyayazi ke loo nto. Masingene kanje ke baphulaphuli ke malunga nalala game. Okokuqala nje into esifuna ukuyithetha, iKaizer Chiefs iqala kanje kudropha ke ii-points ke izilahle kule midlalo enganakekanga. Yenye ke yezizathu ke le eyenza into yokubana ke endaphe ingangeni kwi-top 8 nakwisizini ephelileyo kokulahla ii-games bekumele uba ke iyaziwina. Umzekelo nje igame ibidlala neMoromo Gallants, kwakumele uba iKaizer Chiefs laa game la iyiwinile. Igame yabethwa kuyo siSikhukhune United, kwakumele uba iKaizer Chiefs phaa ayibethwanga. Igame iKaizer Chiefs eyidlale izolo bukumewa laa game iququmbele yayiwina kodwa ayiwinanga. Zezo points ke ithi izilahle ezo eziyezinike ingxaki ke ekupheleni kwesizini. Umzekelo ngoku endaweni yokubana inyuke iyophikisana neSundowns phaa neSekhukhuna, iya isehla ngoku iKaizer Chiefs, isehla nalapho ke kwiOrlando Pirates iya isehlela ngezantsi. Yilaa nto ke yenza into yokubana ke baendaphe bengangenanga kwi-top 8. Bekumele uba ngoku basondele phaa kwiSundowns nemidlalo emithathu, okanye ke bekumele uba bangaphezulu kwiSundowns ke neSekhukhuna, kodwa ngoku endaba benyuke baye besehlela. Sizawuqala kanje ke, mele bake bangenisa imithingi abaqeqeshi beKaizer Chiefs bebodwa, bazibuze into yokubana ingaba undonakele kweliphi na icala. Bawuthi xa bebuya bazibuze into yokubana bona xa betshintsha phaa emdlalweni batshintsha koluphi uhlobo, okanye bona xa besetha iskimi basisetha ngoluphi uhlobo, okanye bona umthetho ukuthi xa bezawutshintsha amalalela mele balinde kwi-85 minutes umdlalo uphakathi, sekushiyeke umzekelo 10 minutes kuphela umdlalo. Kumanxa nitshintshayo nifaka abanye abadlali abasazofuneka nabo bethathe iform engange-15 minutes ukuze bakwazi ukubana ke babe selungile lokutshisa emdlalweni. Zezinye zesizathu ke ezo ke ezibanga into yokubana ke babe ke ezinye iigames abaziphumeleli. Okokugqibela mele balungise phaa kulaa ndawo kaMiguel. Kudala ke bekhala abantu kaMiguel. Ewe zikhona iigames apho ke ithi yaziphumelela iKaizer Chiefs, ziphumelela ekhona uMiguel, kodwa umbuzo uthi biziphumelele edlala kanjani uMiguel kwezo games ezo, ngoba kuye kwayi-man of the match Eden McCarthy match zilandelelana. Into ethetha ukuthi uEden McCarthy nguyena ke ebeludonga phaa ngasemva. Lenzeka ukuzitha khweni kunqanda amanzi engena endleni, ngoba uMiguel umfana omdala unamaphutha, mele bake bayiqwalasele laa meko ngumdlalisa rhoqo phaa ngasemva. Sibuye ke siye ke kwenye indaba ke ethande ukuvuthwa yokubana ke bayakhala abaqeqeshi beqela leKaizer Chiefs bathi abathengula players, bathi ii-players abanazo ayizezi bekumele uba bawina ngazo ke ileague. Kodwa into engummangaliso baphulaphuli, bayaqhubeka basebenzisa ezi players bebenazo kwisizini ephelileyo. Ii-players abazithengeleyo ezintsha abazifaki kwazona, futhi ke abazimisela ukuzifaka. Ngoba umzekelo asikho isidingo sokubana ke uChislet phaa angafakwa izolo xa iKaizer Chiefs idlala ola hlobo. Nzele nabantu ababukele bambona into yokubana ke uphefuma ngoluphi uhlobo, ngoba siyamazi uba ugude ekuathekeni laa mfana. Uatheka kakuhle kakhulu xa kuthiwa kuya-athekwa, kodwa akakabonakaliswa apha ke kwiKaizer Chiefs. Ufaka uSireno, kodwa uSireno uyazibonakala into yokubana umfana omdala akakufuni ukudlala. Sireno umfana omdala udiniwe kukudlala. Mhlawumbi safuneka aphinde agcinwe nezi match ezine phaa ebhentshini, akabekwe angasetyenziswa, azifune nayo into yokubana ingaba undonakele kweliphi na icala. Asikho isidingo sikaSireno phaa izolo. Isidingo bebasikhona phaa mele ukufake uChislet kulaa ndawo kaSireno, kodwa nangexesha abafake ngalo duba lirongo.
ubafaka ngexesha elincinci nitshintsha kade madoda sebhentshini phaa kwiqela leKaizer Chiefs. Nani ke ningonobangela abenze into yokubana ke iKaizer Chiefs sibe ayiphumeleli phaa izolo. Ewe zikhona iziphenye phaa zokuphosa ipenalty, zikhona iziphenye phaa zokhanyisa amaya bathe banqanda iibhola ziziyeni emnatheni, kodwa nani nalo igalelo ningabaqeqeshi. Nitshintsha kade and nitshintsha sele kushiyeka imizuzu emincinci kuphela umdlalo. Yitshintsheni ke loo nto madoda, kuyonakala phaa ngaphakathi ke kuqela kule Kaizer Chiefs. Le team le ayinyukeli yehlela uba nayiqwalasela kakuhle. Phakamisani ke madoda, konakele, lungisani ezo zinto, niqhubeleke ke niphumelelisa ke iKaizer Chiefs. Nani ke baphulaphuli ke ningake ningene nitsho into yokubana yeyiphi na enithe nayibona phaa engundonakele phaa izolo. Nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.